Апэрэ Тимофей дэжь ящэнэрэшъхь. Чылыс зэӏукӏэм иӏэшъхьэтет ишэн зыфэдэн фаер. Мы гущыӏэхэр шъыпкъэх. Чылыс зэӏукӏэм иӏэшъхьэтет хъунэу зыгорэм шӏоигъомэ, ӏофэу зыуж итыр ӏоф дэгъу. ӏэшъхьэтетыр хэти зэригъэмысэн зыбгъодэмылъэу, зы шъуз нахь зимыӏэу, щыӏэныгъи гулъыти зиӏэу, хэбзэшӏум тетэу, хьакӏэхэр зыгъэлъапӏэу, цӏыфхэм шъыпкъагъэр язгъэшӏэн зылъэкӏырэ лӏын фае. Ащ нэмыкӏэуи ешъуакӏоу е ӏэлмэ хъущтэп, ау ӏасэу, мыцӏэцӏалэу, мылъкум кӏэмыхъопсэуи псэун фае. Иунагъо дэгъоу зэрихьэу, ибынхэм лъытэныгъэ къызфаригъэшӏэу ыгъэӏорышӏэнхэ фае. Сыда пӏомэ, ежь иунагъо зезымыхьэшъурэр Тхьэм ичылыс зэӏукӏэ сыдэущтэу кӏэлъыплъэшъуна? ӏэшъхьэтетыр шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъакӏэхэм ащыщмэ хъущтэп. Армырмэ зышӏошӏыжьынышъ, шэйтаныр мысэ зэрэхъугъэм фэдэу ари мысэ хъущт. Цӏыфхэр ӏаекӏэ къытемыгущыӏэнхэм, шэйтаным ихъытыу имыфэным пае чылыс зэӏукӏэм щымыщхэри шыхьат дэгъу зыфэхъурэ лӏын фае. Ащ фэдэу чылыс зэӏукӏэм иӏэпыӏэгъухэри лъытэныгъэ зыфэшъуашэ бзэгуитӏу зыӏумылъхэу, сэнэпсым емынэцӏхэу, мылъкум кӏэмыхъопсырэ лӏыхэу псэунхэ фае. Агухэмкӏи мыхъун зи зыдамышӏэжьэу, шӏошъхъуныгъэм ишъэф аӏыгъын фае. Ау ыпэрапшӏэу яшъыпкъагъэ жъугъэунэфын фае. Ахэр зыми зэримыгъэмысэхэрэм щымыӏэмэ, ӏэпыӏэгъухэм ащыщ орэхъу. Ащ фэдэу а ӏэпыӏэгъухэм яшъузхэри лъытэныгъэ зифэшъуашэхэу, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏаекӏэ атемыгущыӏэхэу, щэӏагъэ зиӏэхэу, лъэныкъо пстэумкӏи узщыгугъун цӏыфхэн фае. ӏэпыӏэгъур зы шъуз нахь зимыӏэу, илъфыгъэхэмрэ иунагъорэ дэгъоу зезыхьэрэ лӏын фае. ӏэпыӏэгъухэу зиӏоф дэгъоу зыгъэцакӏэхэрэм лъытэныгъэ агъоты, Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу яӏэм гушхокӏэ тегущыӏэнхэ алъэкӏыщт.